Paklangso nong isi arat atum fingerprint ber-et aphi ta sang longledet. Lasonsi kedamtang achiklo malom pen Paklangso nong isi FP shop along sang kipi ahok kavedet aputhak Ramnath Kathar arong along pherangke amei kangnipon. Pini Chiti achiklo niphai 26 arni kangsam baji 4 apor malom pen lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo nong isi Ramnath Kathar arong along Paklangso nong isi FP shop along sang kipi ahok kavedet aputhak rong arat atum pen pherangke amei kangni. Pini bangso pherangke amei kangnipon nangkok atheke kedamtang Vosik achiklo malom sitame FP shop ahempi Rengka Rongpipi abangpi rong arat atum aphan ahem adon adon dam pame pen fingerprint paberlaplo. Bonta sang abang nangpipedetlo pusi rong arat atum pen ningjepon. Lapen lason thakthaksi non Chiti achiklo kelong nangji asang sitame nonpu anta longlelang pusi ningjepon rinti. Tangte alanglitum pen kaningjepon alam le langpon ik sinang. News report Sangti Hidi pen Khorsing Ingti, NE Hills Today. School number 1, SGB ta do, rong asar ta, private na do. Laso angbong, neli, nani, ningkan isi, nani ningkan isi kedo abang neli, aphrang phrang abang ke, asas abang neli lo, lang abang ta, laso abang chithing, ya chithing long. Non aphi angno ke, laso dak ke, ningkan kep angbong abang. Laso kave ajoine rat lo sungpik lapen la sang aputhak mo pen alangli ingsi sangho ningjelo, alam ke ahoklo, asang ke chiklo aphan vanpo, keron abang ronredet. Lahai ke nana ta pa, jene ke, kechojot elo ne pini la chinde. Neli ke ex teacher lo. Neli lahai. Lahai pa, lahai abostu abang neli lahan tolonto dunde. Sitame ahokpet pen karjulong ateng pute alangtum nani si kechojot elo. Ni, lasi, neli ta chinidun, laso aputhak ta menmen ke, nana si chot ma lahai asang nang kevan tang, asol ta van, asol ta van, arni kevan atarik ta neli chini. Sitame neli non amat dondelang, neli alanglitum along neli kenjedun, hadak government along pachini alangtum reporter atum lo, alangtum kevang pen mesen lo, lapen alangtum aphan chardom lo, lasi lason alang he hadak kejai hadak lerok le pute aphi abang mesen pom aphi neli ta ning arong. Lapen lason ke nanghingno bom pute lahai atum aphan ke lalap le te hingno dak po, dusra atum paklem rong re te latum ke angthinthe bin po iphong yong le chonghu da do si pat, batai kep kin, batai throk, batai thom, pham, ijon avo, batai thom aphan dam pen kelong, dot pute laso avo aphan jin mep longlelo. Lason laksi, monit atum ta, iphong chonghu det pa batai thom chonghu pen jongsi lo, lok thang, hasti pipe, pute lake, laso chonghu bom po. Lake kadokave ta itum chini, lahai asang lamthe do, bonsitame neli kachinidun angthek pen ke lang kelong pu abang pining non helang jo ladak lamsi pu nang-ot pasirik pusara mata inten laplo, nang nang na lang nangli ta kua chok, kechonghu, ekdom pu lang ki thu ason dak thaksi pu. Lason lo chingthe hingno, chingthe lo lang edun meje aphan ke kalilo. Lasi netum nini de kebor-i, nini ahem along kecho-e lahai netum lahai chisi pu. Ho don pho throk pen ilong si chusot uru. Lasi netum non bortoman netum ke pu mosto mosto pen pusi, rong isi, rong isi ta pusi lang ta ikon dolo ta dak si don kep pon dak si sot uru dolo. Halahai aputhak kelongdun kalilo. Public her ahin laso pen nang-e ke nang-e koklo setame non puta laso alang ijoi di longlelang. Lapen la sang aputhak abang ke aphrang ke mesen. Achiklo tin ta pi. Non te chiklo ingthom pa iphong pi phli po. Anke ason son thandun lang. Anke hala bang throk kelong me apot ta bang hini, bang phli bang piling pu. Ason yang chothandun aret. Pulote kosonsi la keduk det arat atum. Jo, non puta jo, ningkan kethom lo. Sok si longle pin. Ichok, sok ichom si longle. Ekdom kreng dang kreng si pining neli, botor ko lo pining abang ke arve nangjang lo. Inut banghini choklem long, ta kadokave choklem longpet kali botel ta. Ako la ta nangchongthui lang. Non nangtum khorang botor lo, la ningkan lo apot. Nangtum idon pen chirgan dolo, chirkep do ma, hapre thom ma, hapre phli do ma. Laso nangchirpur lahai, poisa netum pharo isi lahai, kene, lata chipidun ta pu, lata ave, lata ave. Pu la non heri aphrang ke ason ta ave he, non la, jo, Modi sorkar pensi lahai nanglelo. Modi sorkar abang rat aso aphan keduk la aphan kanghon laso asang ta hal kevan atum abang nan nan ne bang choyo laplo. Netum keduk rat atum laso asang ke bang si ahem arit bang chiki, chikim ibonglo. Laso alam neli non, neli ex teacher lo, non neli kechindun laso alam thesi neli, lamsi neli ingtonkok. Kardom. Pali kali. Nelitum aphan nangronoi mati. Alanglitum chojorji dorkar ta ave. Alanglitum ahem arit chis kachikimji aphan kali lake. Alanglitum bosta ipak anam ta chipidun nangne, gari bhara ta pi nangne. La kadokave sorkar pensi nangklem pilaplo. Sitame alanglitum dak angbong le chodun areji ke netum ning oilak lake. Netum chebong selet hui. Rong isi hiyan lima pu sitame non ke nelitum chepaningding un-edetlo. Athema nelitum methang asang nelitum ta char-idun. Hala ring chovan thek, tubewell chovan thek, hala ason ason ali chovan thek, fishery chovan thek nelitum pudunde. Lake BPL, lapen emu pen bubom Jal Jeevan Mission lata keduk atum aphan apharman, tubewell cho-e thekthe, ring cho-e thekthe pu aphan hala ta. Tangte hala kochoi si hala ta nangklem pameme. Lasi non nelitum ihin abangke dak Paklangso arat keduk arat atum si pini nangchingrumdunlo, ahok alam si nangthandunlo, lapen ke ihin pen, party ahin pen le chipudunlo, neli abang ahok party along ta klemdun, neli APHLC along spokesperson lo. Lasi neli APHLC a party pen neli oppose lo, BJP a sorkar development aphan ke. Lapuson check and balance ave pute ningkan pharo development ta nelitum Karbi Anglong masi chingthurthedetji lake. Chilut chokji Karbi Anglong masi. Hemprek ta long ne development ta aphi ong chilut longji lapen ke monit ilitum masi a Karbi atum inglong aso masi ahirjume mat avedetji. Paplok si keklem pute konatlo ahirjume doji. Lasi lason a party aphan ke neli APHLC spokesperson pen ta neli condemn lo lake. Lasi nelitum pu kesar atum banghini dolang, pen pu nelitum camera pe dolang, alanglitum ta neli kepapleng namde ason an ithe thini nangpathan neli masi neli alangtum la chunri lo.